Чӑваш Енри волонтерсем малашне халӑха турттаракан транспортпа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ун пирки Пӗтӗм Раҫҫейри «Эпир пӗрле» регионти штаб ертӳҫи, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов пӗлтерчӗ. Шупашкар хулинчи пӗрремӗш клиника сыватмӑшӗнче Владислав Пайдютов нумаях пулмасть тӑрӑшать, волонтер пулса. Ҫамрӑк малашне медицина тытӑмӗнче вӑй хума палӑртать. Ҫавӑнпа тӑрӑшсах аслисем каланине ӑша хывать. Колл-центрта ӗҫленӗ май ватӑсем ытларах чухне шӑнкӑравланине палӑртать вӑл. Звонить тӑваҫ ватӑ ҫынсем калаҫ ҫавӑн пек, ну, чирлеп теҫ, температура пысӑк теҫ. Вӗсене жалко пулать, конечно. Ҫырам вӗсене, вызов калан, вӗсемпе калаҫан, вӗсемпе нумайрах калаҫан. Кампа-тӑр хӑвӑрт калаҫса пӗтерен, кампа-тӑр ватӑраххисемпе нумайрах калаҫан, вӗсене психологический поддержка паран. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫамрӑксем нумай кунта. Эпир пӗрле регионти волонтерсен штабӗн ертӳҫи Леонид Черкесов ырӑ ӗҫ тӑвакансене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтересси пирки Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ пулнӑ май саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртесшӗн. Пуҫламӑшӗ пур. Пурне те пирӗн пулӑшмалла. Мӗнле каламалла? Транспортпа тӳлевсӗр ҫӳремелле тетпӗр. Если волонтерсам больницӑсенче, лечебный учрежденисенче тӑватӑ сехетрен ытларах ӗҫлеҫ, вӗсене апат ҫитермелле. Волонтерсене практика проходить тӑвас ҫула ӗнтӗ сессисем, сесси пӗтсен. Ҫак практикӑна волонтерсем ӗҫленӗ сехетӗсене шута илмелле. И калатпӑр, ординатурӑна ӗнтӗ волонтер-медиксем кунта нумай. Вӗри апатпа та тивӗҫтерме пуҫланӑ волонтерсене. Вӗсем куншӑн питӗ савӑннине пытармаҫҫӗ. Яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлама вӑй-хал кирлӗ, вӑхӑтлӑ апат ҫимелле. Больницӑра ӗҫлекен волонтерсене тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе те тивӗҫтересшӗн. Ординатурӑна е ӗҫе вырнаҫас кӑмӑллӑ яш-кӗрӗме кунта хӑй ирӗкӗпе килекенсене практика тухнӑ тесе палӑртма та сӗнчӗ Леонид Черкесов.